Ketahuilah bahwa wirid-wirid itu punya pengaruh yang besar pada menerangi hati. Hati nang terang tu macam apa? Nah, hati yang terang itu adalah hati yang gemar baibadah. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. Hikmah yang ke-109 dari Al-Hikamil Athaiyah. Berkata pengarang Imam Ahmad bin Athaillah Sakandari rahimahullah, لا يستحقر الأوراد، لا يستحقر الورد إلا جهول. الورد يوجد في الدار الآخرة، والورد ينطوي بانطواء هذه الدار، وأولى ما يعتنى به ما لا يخلق وجوده. الورد هو طالبه منك، والورد أنت تطلبه منه. وأين ما هو طالبه منك مما هو مطلبك منه. Terjemah hikmah yang ke-109, tidaklah merimihkan, menganggap inting akan wirid kecuali orang yang bersangatan jahil. Al-warid, sedangkan warid itu didapat di negeri akhirat. Dan wirid itu hilang dengan hilangnya ini dunia. Wirid itu terhapus dengan terhapusnya dunia ini. Dan paling berhak yang diperhatikan dengannya sesuatu yang tidak ada gantinya. Bermula wirid itu Allah menuntut daripada engkau. Sedangkan warid itu engkau menuntut dari Allah. Manakah utamanya? Manakah utamanya sesuatu yang Allah menuntut daripada engkau dibanding dengan sesuatu yang engkau menuntut dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nah, itulah makna hikmah yang ke-109 ini. Para muhibbin rahimakumullah. Setidaknya dalam hikmah ini ada tiga hal yang kita ambil. Yang pertama, لا يستحقر الورد إلا جهول. Tidaklah menganggap rimih, tidaklah menganggap inting akan wirid, nah, kecuali orang yang sangat bodoh. Bahkan Al-Habib Abdurrahman As-Segaf berkata, "من لا له ورد فهو قرد." Orang yang tidak punya wirid, maka dia itu adalah kera, munyit, atau warik, jar kita. "ومن ليس له أذكار فليس يذكر." Orang yang tidak ada punya zikir, maka dia tidak akan disebut namanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, apa yang dimaksud dengan wirid itu? Sebagian ulama mentakrifkan, mendefinisikan wirid itu, هو الحصة من الطاعة النافلة التي تلزم نفسك بها في أوقات مخصوصات كركعات من النافلة وكقراءة القرآن وكالتزام بأذكار الصباح والمساء. Wirid itu artinya bagian dari taat-taat yang sunat, yang mana engkau melazimkan diri engkau dengannya pada waktu-waktu tertentu. Ibadah-ibadah sunat yang kita lazimkan diri kita memperbuatnya pada waktu-waktu tertentu. Nah, itu disebut wirid. Contohnya, karaka'atin minan nafilah, seperti beberapa rakaat dari sembahyang sunat. Wa ka qiraatil Qur'an, seperti baca Quran. Dan seperti melazimi zikir-zikir di waktu pagi dan petang. Nah, itu contoh wirid tadi. Para muhibbin rahimakumullah. Jadi, apabila wirid itu dianggap inting, artinya dianggap inting itu handak dikerjakan kah, handak perai kah, nah, maka ini orang adalah jahul, bersangatan jahil. Wirid itu punya pengaruh yang besar dalam membentuk jiwa seseorang. Wirid punya pengaruh yang besar dalam membentuk akhlak seseorang. Karena wirid itu antara lain adalah melatih disiplin seseorang. Disiplin seseorang. Orang yang punya wirid itu biasanya orang yang tepat janji. Orang yang punya wirid ini kalau berjanji bisa dipercaya. Karena dia sudah terbiasa tepat waktu. Kan misalnya jam sekian, nya baca ini. Kena habis ini dia baca ini, habis ini dia sembahyang ini. Itu sudah jadi pekerjaan hariannya. Nah, dengan demikian terbentuk disiplin dirinya mengerjakan sesuatu kebaikan. Nah, orang seperti ini hidupnya dalam masyarakat pun disiplin. Dalam masyarakat pun orang ini tepat waktu, tepat janji, karena sudah dididik oleh wirid itu sendiri. Nah, kalau orang itu tidak punya wirid, nah, ini kada punya wirid. Orang pemandirannya kada kawa dipakai. Janjinya banyak luputnya. Karena dia untuk urusan dirinya pun kada punya waktu yang tetap. Kada punya waktu yang tetap, kada punya disiplin. Sehingga janjinya banyak liwat. Di masyarakat hidupnya kada disiplin karena kada punya wirid dalam hidupnya. Nah, jadi wirid itu jangan dianggap remeh, jangan dianggap inting, itu punya pengaruh yang besar dalam mendidik diri kita sendiri. Al-wirdu ala thalathati aqsam. Wirid itu ada tiga macam. Wirdu umumil muslimin. Yang pertama, wirid umumnya kaum muslimin. Wirid umum bagi orang-orang Islam. Artinya, ini orang kada mempunyai pembimbing yang khusus. Orang ini kada mempunyai guru yang khusus. Nah, ini disebut dengan awamul muslimin. Nah, wiridnya mereka itu sarful awqat fi anwa'il ibadat, menggunakan waktu-waktu pada macam-macam ibadat. Wa ibadatuhum, ibadat mereka itu orang awamul muslimin, baina zikrin wa du'a wa salatin wa siyam wa ghairiha. Wiridnya zikir, doa, salawat, puasa, dan lain-lainnya. Artinya, orang awamil muslimin ini, bila mana ada anjuran-anjuran Rasulullah dari hadis-hadis Nabi tentang amalan-amalan yang dibaca, sembahyang-sembahyang yang dikerjakan, baca dan lazimkan, lazimkan setiap hari pada waktu yang ditentukan. Nah, ini sudah jadi wirid bagi mereka. Nah, para muhibbin rahimakumullah, Contohnya, wirid yang utama dilakukan oleh kaum muslimin, muslimat, salat sunat witir. Nah, ini salat sunat witir. Apabila kita melakukan sembahyang witir dan ingin kita jadikan salat witir ini wirid kita, pertama kita ambil dulu berapa jumlah bilangan rakaatnya. Karena salat witir ini mulai satu rakaat boleh sampai 11 rakaat. Pilih mana kira-kira yang mampu untuk diteruskan. Paling sedang misalnya tiga. Nah, ambil tiga. Setiap malam tiga rakaat witir. Setiap malam tiga rakaat witir. Nah, jangan baubah kena, kadang-kadang sarakaat, kadang-kadang kita takana rajin kena bisa sampai 11 rakaat. Nah, jangan kaya itu. Takana-kana pina parai sama sakali. Itu kada jadi wirid ngarannya. Wirid ini tertentu. Kita ambil tiga. Kita ambil tiga. Nah, kemudian cari waktu khusus. Apabila kita melaksanakan sembahyang witir itu yang bisa selalu dikerjakan. Misalnya habis sembahyang Isya. Nah, habis sembahyang Isya. Ini setiap malam witir kita laksanakan habis sembahyang Isya. Kalau itu waktu yang kita pilih. Kalau kita ambil misalnya habis tengah malam atau menjelang subuh jam 3, nah, jam 3, tiap malam jam 3. Nah, itu wirid ngarannya. Jadi sembahyang witir itu jadi wirid kita. Nah, wirid yang utama daripada sembahyang sunat itu adalah witir, karena kedudukan witir ini mendekati fardu. Lebih daripada qabliyah ba'diyah, lebih daripada sembahyang tarawih. Besarnya pahala sembahyang witir ini. Jadi sembahyang sunat yang utama kita jadikan wirid terlebih dahulu adalah witir. Nah, habis witir itu sudah kita aktif, kita ambil tiga, kita ambil melaksanakannya habis sembahyang Isya. Nah, itulah yang kita kerjakan dulu. Tiap malam sampai berbulan-bulan, bertahun-tahun, demikian jadi pekerjaan kita. Nah, maka si witir ini jadi wirid kita. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Kalau sudah witir ini kita olah wirid, dijadikan wirid. Nah, selanjutnya sembahyang rawatib. Mulai sunat subuh. Nah, itu sunat subuh. Nah, kemudian lagi sunat qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur. Bagi yang belum pernah punya wirid ini cukup ambil dua-dua dulu. Qabliyah zuhur itu dua, ba'diyahnya dua. Lebih baik itu daripada kadang-kadang tadi. Daripada kadang-kadang. Nah, biar dua, cuma selalu dua, sebelum zuhur dua, habis zuhur dua. Nah, sebelum asar, nah ini kadada qabliyah nang kuat. Habis maghrib ambil dua. Habis isya ambil dua. Nah, jadi 10 rakaat jadinya. Nah, 10 rakaat ini dijadikan wirid. Sedikit tapi jadi wirid itu lebih disukai Allah Subhanahu wa taala daripada yang kadang-kadang tadi. Ahabbul a'mal ilallah adwamuhu wa in qal. Allah paling suka amalan kita yang terus-menerus walaupun sedikit. Nah, sunat subuh dua, qabliyah zuhur dua, ba'diyah zuhur dua, ba'diyah maghrib dua, ba'diyah isya dua. Nah, ini dulu diulah wirid. Nah. Bila sudah ini mantap, sudah kukuh, sudah menyatu dengan diri kita, nah, tambahi yang lain. Misal qabliyah asar, nah, ampat rakaat. Kena yang biasa belum zuhur dua jadi ampat rakaat. Ba'diyah zuhur yang dulunya dua jadi ampat rakaat. Nah, tambahi. Tapi mantapakan dulu nang kita kira-kira bisa untuk mengekalkannya itu. Nah, habis itu sembahyang duha. Sembahyang duha kita jadikan wirid. Sembahyang duha kita jadikan wirid. Kita ambil berapa rakaat kira-kira yang mampu? Dua. Waktunya jam berapa? Nah, sembahyang duha ini boleh mulai jam 6 liwat sedikit sampai zuhur. Nah, pilih waktunya yang mana kira-kira bisa disiplin tiap hari. Misal ambil waktunya jam 8. Nah, tiap hari jam 8 dua rakaat, tiap hari jam 8 dua rakaat, tiap hari jam 8 dua rakaat. Nah, ini disukai Allah. Jadi wirid. Baca Quran, baca Quran malam kita ambil waktunya, misalnya antara maghrib isya. Surah apa yang dibaca? Misal kita pilih surah utama, surah-surah yang utama, Yasin, surah As-Sajdah, Al-Waqi'ah, Al-Muluk. Cukup ampat dulu. Berjalan terus-menerus ampat rakaat, ampat surah, ampat surah ini tiap malam antara maghrib isya. Nah, supaya ini ampat surah jadi wirid kita. Nah, habis itu kena zikir pagi, zikir petang hari. Ini cukup kita ambil salah satu di antara ratib, misalnya Ratibul Haddad habis subuh, Ratibul Haddad habis asar, atau Ratibul Attas subuh, Ratibul Attas asar. Pilih salah satunya. Jadi jangan terlalu berat badahulu, kena kawalahan. Jangan langsung ambil banyak, tunggal dikitan, bertahap. Karena bertahap. Supaya ada beisi wirid. Nah, ada beisi wirid. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi ibadahnya, wiridnya awamil muslimin itu menggunakan waktu pada macam-macam ibadah. Ibadah mereka itu antara zikir, doa, sembahyang, puasa, dan lainnya. Wa wirdus salikin, yang kedua wirid orang salikin. Wirid orang salikin ini wirid orang yang berada di bawah bimbingan guru. Nah, bimbingan guru. Huwa ma yu'ayyinuhu lahu syaikhuhu la yazidu alaihi wa la yanqus. Nah, wiridnya orang salikin ini adalah sesuatu yang ditentukan oleh gurunya, tidak boleh dia mengurangi dan melebihi. Itu wiridnya orang salikin. Jar guru, nah, ikam kada perlu membaca ini, ini, ini. Cukup ikam baca ini aja semacam. Cuma 1000 sehari. Nah, jangan dikurangi, jangan ditambahi. Walaupun hati kapingin hendak membaca yang lain, jangan dibaca. Karena guru memberi cuma itu. Nah, ini orang salikin. Yang ketiga, wa wirdul wasilin, wiridnya orang-orang wasilin. Orang yang sudah sampai kepada ma'rifatullah. Orang yang sudah sampai kepada tingkatan ma'rifat. Itu wiridnya fikratun ma'al wukuf bi hadratillahi ta'ala. Wirid mereka itu hanya adalah fikir. Nah, wirid mereka adalah fikir serta berhenti di hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi wiridnya orang-orang wasilin ini mungkin kada sama lagi lawan kita. Wirid mereka itu diam, tafakur di hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan kada bewirid urang, kada bewirid, cuma wirid urang tu bida. Nah, wirid urang tu kada sama dengan kita. Nah, yang pertama itu yang kita ambil daripada hikmah ke-109 ini, bahwa wirid itu mesti ada dalam diri kita. Bila kita kada punya wirid, jar Habib Abdurrahman Assegaf, maka itu adalah bukan manusia, tetapi itu munyit, nah, kera. Kera, warik. Inya bibas kada bewirid kada itu. Turun naik meluncat ka sana kamarinya. Kada ada wiridnya. Nah, bila kita kada bewirid sama itu. Jadi mesti ada wirid. Nah, mun kada ada diulah, diulah, ulah saurang aja. Ulah saurang nang mana nah handak diulah tadi, handak membaca Quran tadi, Yasin, Tabarak misalnya, ulah itu jadi wirid. Handak sembahyang witir, ulah witir jadi wirid. Handak sembahyang duha, ulah duha jadi wirid. Nah, yang kedua yang kita ambil dalam hikmah tadi adalah al-warid. Al-warid yujadu fid daril akhirah. Warid itu adalah didapat di negeri akhirat. Nah, warid itu apa? Warid itu jazaul wirid, balasan wirid. Ini dari Allah. Kalau wirid itu dari kita. Kalau warid dari Allah ke kita. Nah, kita baca wirid, Allah memberikan warid kepada kita. Warid itu didapat di akhirat. Balasan wirid-wirid yang kita baca, balasan wirid-wirid yang kita amalkan itu di akhirat kina. Di akhirat balasannya. Fa idza ajjalallahu syai'an minhu fid dunya, bila mana Allah menyegerakan akan sesuatu daripada balasan itu di dunia, katuma'ninatin, seperti ketenteraman, wa yakinin, keyakinan, wa tanwiril qalbi, terangnya hati, fadzalika fadlum minallah, itu anugerah Allah kepada kita. Nah, jadi wirid yang kita baca tadi itu kena di akhirat. Apabila Allah segerakan sebagian daripadanya kepada kita dalam dunia ini, seperti ketentraman hati, nah, itu bisa. Dalam Al-Quran disebutkan, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Nah, ketahuilah bahwa dengan berzikir kepada Allah itu hati tentram. Ketentraman hati itu adalah pemberian Allah. Sebab wirid kita zikir la ilaha illallah itu. Balasan nang sabujurnya, nang sakumplit, sesempurnanya itu di akhirat. Dalam dunia ini cuma Allah kirim balasannya berupa ketentraman hati, tambah yakin, tambah ridha kepada Allah, hatinya terang. Nah, ini kiriman dari Allah yang disegerakan ke dalam dunia bagi orang-orang yang berwirid atau orang yang punya wirid itu. Qala al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu, "Wa'lam annal awrad atharun kabir fi tanwiril qalbi." Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad berkata, "Ketahuilah bahwa wirid-wirid itu punya pengaruh yang besar pada menerangi hati." Menerangi hati. Hati nang terang tu macam apa? Penarang hati jar. Apa garang hati nang terang nitu? Nah, hati yang terang itu adalah hati yang gemar baibadah. Hati yang terang itu hati yang tidak suka kepada duniawi. Itu hati yang terang. Minta banyu penarang hati. Napa garang terang hati itu artinya? Bukan pahapalan, bukan itu maksud terang hati. Terang hati itu artinya adalah bahwa hati yang terang itu dia akan gemar kepada ibadah, dia akan gemar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tanda hati yang terang. Kalau hati yang gelap, nah, itu sukanya kepada dunia, sukanya kepada menunaikan syahwat-syahwat dirinya. Itu hati yang gelap. Nah, wirid itu, wirid. Misal kita mewiridkan witir tadi, mewiridkan sembahyang duha, mewiridkan baca beberapa surah Al-Quran, mewiridkan ratib sore, pagi. Nah, itu punya pengaruh yang besar pada menerangi hati kita. Jadi wirid itu bisa menyebabkan kita ini makin cinta kepada Allah. Wirid itu bisa menyebabkan kita makin suka kepada berbuat kebaikan. Wa dhabtil jawarih, dan wirid itu punya pengaruh yang besar pada menjaga anggota, menjaga anggota tubuh, jangan sampai melaksanakan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada dikisahkan orang-orang wali dahulu, nah, bila mana dihidangkan kepada mereka makanan yang haram, maka tangan mereka itu bergetar, sehingga kada bisa memegang makanan yang haram. Ini pengaruh dari wirid. Pengaruh dari wirid. Bila mana dihidangkan kepadanya makanan-makanan yang haram, kada ada syahwat inya makan, kada beliur lawan makanan itu. Nah, ini pengaruh dari wirid. Nah, dhabtin nafsi, menjaga diri. Walakin la yadhharu, tetapi tidak nampak pengaruhnya itu, illa indal muwadzabah wat takrar, kecuali ketika berkekalan. Harus diwirid, wirid itu bertahun-tahun sudah. Wirid itu bukan hanya seminggu kelihatan hasilnya. Ini sudah berulang-ulang, sudah dikekali, sudah 40 hari, 120 hari, 5 bulan, 6 bulan, terus, nah, kelihatan tuh. Kelihatan pengaruh wirid itu, kelihatan. Nangapa kah nang kita amalkan nih? Kalau bujur-bujur diamalakan, ada pengaruhnya. Asal tadi sesuai dengan apa yang ditentukan waktunya, jumlahnya, dan terus-menerus. Walakin la yadhharu illa indal muwadzabah wat takrar wa fi'li kulli wirdin minha bi waqtin yakhussuh. Tetapi pengaruh yang besar daripada wirid itu tidak nampak di dalam hatinya, tidak nampak pada anggotanya, kecuali ketika dikekali dan diulang-ulang dan memperbuatnya tiap-tiap wirid itu pada waktu yang dikhususkannya. Nah, yang kedua itu yang kita ambil dari hikmah ke-109 tadi. Yang ketiga, al-wirdu ahaqqu an ya'taniya bihil abdu minal warid. Wirid ini lebih utama kita perhatikan. Wirid ini lebih utama kita perbuat dibanding kita menghendaki warid. Ini kita bawirid, bapikir handak balasannya haja wirid nih. Nah, membaca ini pina kadada perubahan-perubahan lagi. Nah, baca ini pina kada tarang-tarang lagi hati. Baca ini pina kadada apa-apanya. Nah, itu kada perlu dipikirkan. Itu ngarannya warid. Warid. Warid itu jangan dihiraukan. Nang penting kita urus wirid. Nang penting kita biriskan wirid kita. Jangan kita memikirakan warid yang dari Allah tu, jangan. Kan berzikir tentram hati. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Berzikir hati pina kada tentram jua. Nah, jangan dipikirkan kada tentramnya itu, yang kita pikirkan teruskan wirid ini. Jangan memikirakan yang warid dari Allah itu. Al wirdu ahaqqu ay ya'taniya bihil abdu minal warid. Wirid itu lebih berhak bahwa memperhatikan, mengutamakan dengannya oleh seorang hamba daripada warid itu. Nah, kenapa alasannya wirid itu lebih utama nang kita pikirkan, bukan warid, bukan balasan dari Allah itu? Nah. Li'annal wirda la yakhlufu wujuduh. Wirid itu kada ada gantinya. Bila kita hari ini kada bewirid, hilang. Kada kawa diganti lagi. Pang kena isuk dikada, isuk itu wirid isuk jua. Karena isuk tu ada punya bacaan jua. Nah, jadi wirid ini kalau hilang hari ini, itu sudah hilang. Walaupun kita qada, walaupun kita bayar, tetap kada sama lawan nang semestinya. Kita membaca Quran habis maghrib, biasanya empat surah, biasa itu jadi wirid. Kenapa kesibukan kada tabaca nih? Nah, itu hilang dah, kada kawa diganti lagi. Kena imbah isya dibayari, kada sama lagi. Kada sama lagi. Nah, jadi maka itu lebih baik kita memperhatikan wirid daripada memikirkan warid, memikirkan yang balasan Allah itu. Lebih baik mengurus wirid kita supaya teratur. Nah, yang kedua, alasannya kenapa wirid itu lebih utama kita perhatikan, wa li'annallah talibuhu min. Karena Allah menuntut kita untuk berwirid itu. Nah, kita berwirid ini tuntutan Allah. Sedangkan menjaga tuntutan Allah itu lebih utama daripada memikirkan tuntutan kita berupa balasan daripada wirid tadi. Nah, para muhibbin rahimakumullah, itulah bagian kecil, bagian yang sedikit dari hikmah yang ke-109 ini. Nah, yang penting bahwa kita hendaknya ada punya wirid dalam hidup kita ini, yang mana wirid itu nantinya akan bisa memberikan pengaruh yang besar dalam diri kita menuju kebaikan, dan akhirnya kita akan mendapatkan yang disebut dengan ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian hikmah yang ke-110.